التليفون. Er ekki allt í góðu? Jú. Þurfum við ekki að fara neðar? Ég meina, hefur þið eitthvað prófað að tala við hana bara? Nei. Af hverju ekki? Ég held að það geti verið mjög sterkur leikur að tala bara við hana. Kannski... Já, kannski... Er hún ekki hamingjusöm? Ekki hamingjusöm? Ég bara velta þessu fyrir mér, sko. Ég meina, ég hef alveg sér bara reynslu. Þú veist, það þarf tvo til að hlutinni virki. Það var gagnkvæmt, sko. Ég er búinn að gera allt sem ég get fyrir hana. Ég er búinn að segja henni frá því en ég er búinn að hugsa út í að ættlega. Þú veist, fyrir hana. Ég held að vera svona rosalega mikið á móti ættleginum. Það er bara ekki annað möguleiki. Já. Sérna... Náðu henni, náðu henni. Sé ekki neitt. Já, við náðum henni. Fara og náðu henni. Hvað er ég að náðu henni? Við komum á mínum bíl, getur við ekki. Þú ekki náðu henni? Þetta eru mína byssur. Já, kastu upp á það. Ok. Hæði, upp í einn. Okay.
típist. Það er ekki hvað. Ég held alltaf að þið væri bara hann góðu vinir. Hún er ólétt.